kutala mutindu me kumaka gale ya nene ya mbanza Pointe-Noire, kisika bantu vanda kota masini samu na banzietolo na bisika nyonso, diambu ya mpasi. Samu ti kisika yayi kele na kubasisa diaka ntalulu ya kitoko ve. Malembe malembe, kidimbu yayi ya mfunu ya mbanza ke na kufwaka, mpe ke na kununaka. Luvalu ya monument yayi ke na kufukaka fioti fioti. Ni yau kele na kunyongisa bantu. Kizizi ya la gare ya Pointe-Noire me kukuma imbi, toiture me kubwa, yeki seso ke na sala ve yau, ke na yirikaka ve yau, mais bubu yayi beto me kuzaba beto mosi. Seso ke na bampasi ya beto, bampangi katuka babwala kaka, bwala nzenza ke kwiza, ba kubaka bizizi, ba kunata na babwala bawu, ba kulakisa na babana bawu, ba kaka kutuna ba livre bawu. Donc, ya ke vanda ve mbote, ya vanda na kizizi yayi. Mu ke kulomba vraiment na bakuluntu ya bwala yayi, na bakuluntu ya beto ya ville ya Pointe-Noire, na bakuluntu ya bwala beto, ba essayer na ku aider CFSO, ba kusunga CFSO pour que bizizi ya CFSO ya la gare ya Pointe-Noire tala na mbote mbote. Kieleka, samu na kupesa diaka ntalulu ya mbote na gale ya nene, kisika bavwandaka kuzwa masini, mutindu ya kele na kati ya lweko ya kitini ya ntete Lumumba, mangolo fwana salama na mairie ya Lumumba, kintwadi na CFCO, samu na kusala bunkete kuna, na kupesa luse ya ntomosono na mbanza, yina fwana kungenga na nkumbu ya yau ya Panton Label.